¿Qué onda, gente? Bienvenidos a un nuevo episodio de Historias Jamás Contadas, donde el tener miedo no es opción. Ya teníamos pues un poquito de tiempo que pues no grabábamos, ¿no? Más que nada por cuestiones de trabajo, pero pues aquí estamos, ¿no? Antes de iniciar, pues me gustaría mandar ahí unos saludos a José Corrales. Es una persona que siempre está al pendiente de lo que subimos, ¿no? Y siempre nos está comentando, nos deja los mensajitos y nos da las buenas vibras, ¿no? En la mayoría de todos los videos que hemos subido, siempre está ahí pendiente y nos comenta, ¿no? Ahí pues hacerle la invitación a ver si se jala aquí a grabar con nosotros. Ahí si gusta dejarnos un mensajito de que acepte o no acepte y pues que se jale, ¿no? Pues bueno, ese era el saludo que quería mandar ahí a mi estimado José Corrales. Vamos a iniciar con una experiencia que tuve la semana pasada, o fue esta, no, fue la semana pasada, ¿no? En el cual fui con dos personas, ¿no? Ellos son el Sergio Tapia y el señor Edgar Elizalde, alias El Pachón, ¿no? Ellos actualmente tienen un programa que se llama 2 por la Noche, en el cual pues su servidor se va a unir, ¿no? Ahí me hicieron la invitación y pues es algo que no me pude negar, en la cual pues al parecer se va a llamar, ¿no? 2 por la Noche y Mamá Dolores, ¿no? Así me pusieron los hijos de la chingada, pero pues ni modo, ¿no? Yo no sé dónde Mamá Dolores, pero los entiendo, ¿no? Ya que ellos están un poquito robustitos, ¿no? Llenitos de amor y pues uno no está tanto, ¿no? Pero me invitaron, fui invitado especial a ese programa, en el cual me entrevistaron y todo eso de lo que estoy haciendo ahorita en estos tipos de videos de paranormales. Ya en el transcurso de la entrevista pues se picaron y querían tener una experiencia, ¿no? De paranormal. Pues ustedes digan, ¿no? Y vamos a donde ustedes quieran, ¿no? En la cual nos hicieron la invitación, o nos recomendaron, mejor dicho, ir a lo que es Culiacancito, ¿no? Bueno, es antes de Culiacancito, ¿no? Entre La Higuerita y Culiacancito está un puente en el cual se llama El Columpio, ¿no? Nos contaron la historia que se cuenta ahí, la cual es de una mujer que, al parecer, vestida de blanco, que se sube a los carros, ¿no? Y muchas personas han fallecido por el impacto que tiene al verla enseguida, ¿no? De voltear, imagínense, y ver a una mujer totalmente pues vestida de blanco y que esté sentada al lado tuyo, ¿no? Pierden el control y se han matado. Es lo que cuenta la historia, ¿no? Pues nos decidimos ir a investigar ahí a altas horas de la madrugada para ver pues si se detectaba algo paranormal, ¿no? En el cual llegamos nosotros tres. De hecho ahí está en Facebook ese video, igual les dejamos la liga para que lo vean. Y ya llegando al punto en lo que es el puente del Columpio, nuestro compañero ahí, Sergio Tapia, él sabe lo que es la radioestesia, ¿no? Yo lo había escuchado, pero nunca lo había experimentado ni visto en persona, cómo se usa ese tipo de cosas, ¿no? En el cual pues consiste en unas varas, pero antes de usarlas, él las clava en la tierra, ¿no? Como unos 5 minutos. Ya después él las saca y empieza a hacer preguntas, ¿no? En el cual antes nos explica de que si las varas o varillas se hacen movimiento hacia adentro, pues es una respuesta que es sí, y si las varillas se abren hacia afuera, pues es una respuesta negativa, que es no, ¿no? Ya si de plano se queda en el medio, pues no te contestaron, ¿no? Él pregunta si hay alguien ahí presente, alguna energía, algún fantasma, en el cual, pues la neta sí me sorprendió mucho el que es la varilla o sola se moviera, ¿no? Hacia adentro. Y yo me quedé, ay, güey, está cañón. Para lo cual yo, pues como en otros videos ya les he comentado, siempre que estoy en contacto con este tipo de energías, siempre me empieza a doler lo que es la parte derecha de la cabeza, ¿no?
Y específicamente ahí en ese punto, en ese puente del columpio, en cuanto llegamos, me empezó a pulsar. Dije, y aquí hay algo, dije, cincho. Ya cuando Sergio empezó a usar las varillas, pues tanto a él como a mí, a él, de hecho, el estar en contacto con eso, pues quieran o no, es una descarga de energía en la cual se cansa uno, ¿no? Por el contacto que está con este tipo de energías, ¿no? Yo en lo personal pues sentí mucho lo que es en la parte derecha, como tipo escalofrío, y él también, ¿no? Pachón ahí sí no sintió mucho, ¿no? Pero ahí estuvo presente. Estuvimos tiempo para ver si detectábamos, tomamos fotos, pero pues la verdad no detectamos, nada más lo que sentimos lo expresamos, ¿no? Cuenta la leyenda, cuenta la historia que ha habido personas, fíjense, que sí les ha tocado ver a esta mujer, ¿no? Ellos dicen que es mujer, pero ahorita que les cuenta la historia de una de las personas que él tocó ver, pues él no vio el rostro de una mujer, él vio un rostro totalmente, pues, demoníaco, ¿no? Digamos, ¿no? Pero bueno, les cuento una de las anécdotas que nos contaron, en el cual una persona venía de Culiacán hacia lo que es la higuería, a Culiacancito, y a fuerza tiene que pasar por ese puente. Y él pues ya tenía conocimiento de esa leyenda, de esa historia que se contaba, ¿no? Pero pues el ir y venir todos los días, pues jamás le había pasado algo por el estilo, ¿no? Pues le pasó. Y a lo que él nos cuenta, iba en su camioneta, él claramente siente, pero igual, si ustedes ven, todo el mundo sabe que lo que es la visión periférica, no podemos ver a 180 grados, ¿no? Vemos un poquito menos. Pero él claramente vio que enseguida de él, nunca volteó, ¿no? Pero siempre viendo hacia adelante, vio lo que es la ropa, digamos, de la mujer, ¿no? O sea, se le subió a la camioneta, ¿no? Pero pues ahí es donde le entró el nerviosismo, digamos el miedo, ¿no? Se le juntó la familia, dirían aquí mis compañeros de 2 por la noche. No volteó, la verdad, siguió derecho hasta que llegó a lo que es Culiacancito, ya donde hay más luz, ¿no? Y ahí sí llegó a su casa, lo estacionó el carro y se bajó. Para lo cual él ya cuando se baja voltea y pues ya no estaba la mujer que se aparece en ese lado, ¿no? Esa es la experiencia que él tuvo. Él mismo nos contó de una persona que se dedica a vender cosas en Culiacancito, que lleva su camioneta, lleva pues muebles, etcétera, ¿no? Pero él siempre llega en la tarde y se va máximo a las 8 de la noche o 9 a lo mucho, ¿no? Y cuando él tuvo esa experiencia, él vio a esta otra persona que se dedica a vender cosas y pues por X o Y razón le contó esa experiencia, a ver si como él todos los días va y viene, a ver si él también lo había presenciado, visto o vivido esta leyenda, ¿no? Pues la respuesta que recibió pues lo dejó todavía más impactado, ya que le contó que efectivamente a él también ya se le subió, pero el detalle, bueno, no se le subió que se le aparezca hacia un lado. Él dice que una vez, cuando ya terminó de la venta, digamos, él recogió sus cosas, ya estaba oscuro, ¿no? Se dirige, agarra su camioneta, la prende y se va. Para lo cual justamente en el puente del columpio, él ve a una mujer por la orilla de la carretera, vestida de blanco, y se le hace muy raro pues ver a una mujer ahí, pues. Para lo cual él se acerca y le ofrece raite y le pregunta pues para dónde va. A donde tú quieras, le responde. Pero la mujer nunca lo voltea a ver, siempre la vista hacia adelante, ¿no? Y el pelo
le tapaba lo que es el rostro, ¿no? Ah, no, pues yo voy para Culiacán, dice. ¿Vas para allá? A donde tú quieras. Esa era la única respuesta que ella decía, ¿no? Ella o eso que decía, ¿no? Se sube, le abre la puerta, se sube. Va manejando y le empieza a sacar plática. Oye, pero ¿para dónde vives? No, pues para donde tú vayas, ahí voy. Andes, ya se empezó a preocupar. Para lo cual él siguió manejando y manejando. Pero él sentía algo que, como si estuviera atrapado en cierta sección de la carretera, de que no, por más que manejara, no, se le hacía eterno el camino, pues, y ya se le empezó a extrañar. Oye, ¿qué está pasando? Y les volví a preguntar cosas a esta chava, digamos, y la misma respuesta. A donde tú vayas. Oye, ¿dónde te dejo? Donde tú quieras. Ah, cabrón, se quedó. Bueno, y siguió. Si se dan cuenta, los que de Culiacancito a lo que es Culiacán, no más de media hora se me hace demasiado tiempo en transcurrir lo que es la carretera, porque pues luego está Higuerita, está Bacurimí, luego ya está Culiacán, ¿no? Pero él sintió que pasaron horas de transcurso de camino. Bueno, ya por lo menos ya vio la ciudad, ¿no? Y le dijo, oye, ¿dónde te dejo? Donde tú quieras, le dice. Ya se empezó pues ya a dar un poco de miedo, ¿no? O sea, ¿qué está pasando, no? Para lo cual, bueno, ¿sabes qué? Te voy a dejar aquí porque yo tengo que agarrar para otro lado, ¿no? Esta mujer o como se quiera llamar, se baja de la camioneta y él pues le da, entonces él empieza como que a retroviciar, a ver por el espejo y le alcanza a ver lo que es el rostro, pero no era un rostro humano, era un rostro totalmente, pues no había forma de cómo explicarlo, él lo define como un rostro, un demonio, ¿no? Pero pues con cuerpo de mujer, etcétera, ¿no? Pero uno se pregunta, oye, pero en todo el camino, pues, ¿no le viste el rostro o qué? A lo que él comenta, bueno, lo que él le comentó a la otra persona, es que su cabello le tapaba su rostro, pues. Ya cuando se baja, él alcanza a distinguir, ya un poco ver el rostro y pues, oh sorpresa, ¿no? No era humana, ¿no? Pues, ahora sí ya le dio miedo y se fue. Bueno, llega a su casa y abre la puerta de su casa, entra, pues la mujer ya preocupada y le dice, oye, ¿por qué llegas a estas horas? ¿Cómo que a estas horas? Le dice, o sea, pues vengo de Culiacancito, o sea, me vine a las 8 y pues han de ser como las máximo 9, ¿no? ¿Cuáles 9? Le dice, son las 3 de la mañana, ¿dónde estabas? No puede ser, le dice. Ve el reloj y efectivamente eran las 3 de la mañana. O sea, él, a lo que ahorita conté de que le hizo eterno todo ese camino, pues prácticamente se perdió en el tiempo, digamos, ¿no? O sea, explicación, no hay explicación ante eso, ¿no? O si alguien sabe, pues que la comparta, ¿no? Pero imagínense salir a las 8 de Culiacancito y llegar a tu casa a las 3 de la mañana. Son, ¿qué? 7 horas. O sea, ¿dónde estuviste, digamos, 6 horas, 10 o 15 minutos? O sea, ¿qué pasó ahí, no? Ya cuando le cuenta eso esta persona, el vendedor, a la otra, no, pues sí estuvo más cabrón lo tuyo. Está muy, muy impresionante tu historia, le dice. Intentamos contactarlo, pero pues no se ha podido, porque sí estaría bien que viniera y nos contara posiblemente con más detalle la historia, ¿no? Igual le preguntaríamos más cosas. Se subió ese video al otro canal. En eso una amiga vio el caso, ¿no? Que fuimos a investigar. Y ella me dice, ¿sabes qué? Para el lado del Salado
hay una historia muy similar. De hecho, me envió el audio. Producción, pásame el audio, porfa. Ahorita se los voy a poner el audio original de mi amiga. Saludo, Gaby. Y sí, efectivamente es una muy, muy similar. Pero bueno, aquí la diferencia es de que la mujer... Ok. Simón. La mujer al parecer tuvo un accidente, fallece en lo que es la carretera. Pero bueno, mejor les pongo el audio para que ustedes lo escuchen. Sé que en muchos lugares dicen que aparecen personas, ¿no? En lo particular, sé de una historia donde dicen que se aparece una chica. Esa chica falleció en un accidente de auto. Aparentemente salió con los amigos de fiesta, iban tomando, exceso de velocidad, se vuelca el coche y ella se sale y el carro la aplasta. Entonces ella muere inmediatamente en el accidente. Tengo entendido que le avisan a su familia, todo el mundo se entera, estuvo muy feo, muy feo. La familia la identifica el cuerpo, pasa pues MF, funeraria y lo que tenga que pasar. Entonces la familia, aparentemente eso fue pues ya en la noche, no sé, alrededor de las 10 de la noche cuando les avisaron. Entonces en lo que pues el tiempo que tarda la funeraria para entregarte el cuerpo y todo, pues pasan varias horas. Dicen los mismos del pueblo y pues con toda la familia en ese momento, estaba la mamá en casa y 2 hermanas de ella. Dieron las 2 de la mañana, pues ellas en llanto, no lo pueden creer, siguen en shock. No es sencillo, te imaginas una noticia de esa pues índole, magnitud, que de repente se escucha que tocan la puerta, pero muy duro, muy fuerte, la puerta de su casa. Y que cuando ellas iban ya caminando hacia abrir la puerta, se escucha que dicen: mami, ya llegué, soy yo, con la voz de la chica que acababa de fallecer. Mami, por favor, ábreme. Y que tocaba la puerta con tal fuerza que vibraba. Tanto vibró, tanto golpeó, que la puerta de su casa es pues de esas de herrería de lámina, y en la parte de arriba tenía unos cristales, una puerta de las que se usaban antes, que se quebraron los cristales en la parte de arriba, de lo que le pegaba duro a la puerta. Mamá, ábreme, tengo frío, mamá, quiero estar contigo, mamá, ya vine, mamá, por favor. Y que lloraba y gritaba, y que obviamente pues la mamá ni siquiera se quiso acercar, ni las hermanas. Les dio mucho miedo, que creo que vecinos también escuchaban. Pues es un cuento que se sabe aquí. Eso pasó pues en un pueblito aquí cerca del Dorado. También vecinos, conocidos, gente extraña ha dicho que la ha visto en la carretera. Algunas veces han dicho que se le sube a los coches en la madrugada, en la noche, en el tramo de entre un pueblo que se llama La Loma, rumbo hacia el Melón, de estos ranchos que están hacia este lado. Ahí está pues lo que hacen como forma de tumba, ¿no? Sobre la carretera, como para decir aquí falleció, y que le hacen como un tipo de homenaje, una capillita chiquitita. Ahí está. No sé, pasó hace unos años, no sé exactamente la verdad cuántos años, pero la verdad es que qué tristeza, está muy cañón. Y qué miedo. ¿Se imaginan? O sea, la chava fallece
Y tal tiempo después toca la puerta de su casa con tal fuerza y se escucha su voz. La mamá, me imagino, y las hermanas o sus familiares reconocen instantáneamente la voz y saben que es ella, pero imagínense, ábreme, tengo frío. Ay, pues, vivir algo así te marca macizo de por vida, ¿no? O sea, y el que cuente la gente que en el tramo donde ella fallece, que la han visto, que se sube al carro y pues sí está cañón, ¿no? Estaría bueno ir un día a investigar para allá para ver si podemos captar algo de esa actividad. Como les digo, es algo muy parecido a lo que pasa acá en el puente de acá de Culiacancito, del Columpio. Pero bueno, acá ya se tiene un antecedente de que falleció una chava, ¿no? En ese punto. Allá sí me gustaría, no sé, los de la localidad, si tienen algún poco más de datos de si fue una mujer o fue un hombre o qué más, o que ellos qué saben, ¿no? Sí estaría bien que nos compartieran esa información, pues para enriquecer la historia. O a lo mejor es una pequeña parte de lo que sabemos ahorita y lo estoy compartiendo, y la historia es todavía muchísimo más grande, ¿no? ¿Cómo la ven? Está buena la historia, la verdad. 2 lugares a distancia, muy parecidas las historias. Denlo por hecho que vamos a ir a investigar allá para el lado del Dorado. Yo sé que para allá hay muchas historias. Para el lado del Salado también me han comentado que hay. De hecho, Sergio Tapia, con el que ahorita hice el último video, y el compa Pachón, Sergio me contó una historia que tiene que venir. La neta, es una de las historias que me dejó pensando así. Empezando toda la pinche noche, que como no le encontré explicación. O sea, hay muchas historias que nunca le vas a encontrar explicación, ¿no? Pero el detalle con el que me la contó sí me impresionó mucho. Pero mejor lo vamos a invitar al siguiente capítulo, siguiente video, para pues que él nos las cuente, ¿no? De hecho tiene friego historias, me contó varias. Pero bueno, lo vamos a estar invitando el próximo. Un saludo aquí al carro que nos acompaña y una moto que ahí viene atrás, ¿no? Según yo era los miércoles, pero bueno. Pues bueno, de nuestra parte les agradezco otra vez el que nos estén viendo. Nos despedimos de Historias Jamás Contadas, donde el tener miedo no es opción. Un saludo a mis compas acá atrás. Ni modo. Si se identifican con alguna de las historias, pues compártanos, háganos llegar sus historias por medio de audio, así como mi amiga nos hizo llegar esta historia, que estuvo muy buena. Si quieren venir al programa, bienvenidos, ¿no? O sea, contáctenos y los invitamos con todo gusto. Ahí vamos a estar trabajando con el compa Pachón y el compa Sergio Tapia en el otro programa. Y pues vamos a estar subiendo más contenido en las próximas semanas, ¿no? De nuestra parte es todo. Nos vemos, amigos, hasta la próxima.